money, my pikin dey die. He just came to help me. Abeg, stand up, stand up first, stand up, stand up, stand up. Sit down, sit down, sit down. Sit down. Hey! Help me o, you no go admit am for hospital. Wetin dey do am? You I see yesterday evening. Abeg, help me with money. No dey ask me all this question. Help me with money. Me I no get money now. Hey! I no get money. Abeg, na you be the only hope I get. Oya, stand up first now. Stand up now. Stand up. You be the only hope I get. Stand up. Just sit down first. Oya, which hospital wey una dey? Oh, no dey ask me questions. I need money. I need money. Sorry, oya, sorry. How much wey the doctor? And na 15,000 dem talk o. Jesus. Where you go get that kind money? Na me I no get money o. Na only 2,000 naira wey me I get o. Eh, and that money, see wetin I dey find. I wan just use am go prepare food. Give my children. Mama, make I give me. I swear to God, I go give you tomorrow. I swear to God. Wait, yeah. Wait, make I go find the money, yeah? Come, make I go bring am, yeah? Come, come, come. Ah, wetin I wan tell you be say, no, look my face. If I don give you this money now, look my face well well. Tomorrow morning, I dey come collect this money. You dey hear me? I say I swear I go give you tomorrow. You sure say you go give me this money? I go give you tomorrow. You sure? Thank you, Mama. Money wey you collect since. Now you no wan pay me. Make I see you for house today. 2 years now you never pay. You give me tomorrow morning. Wait now, make you come see me. See that one wey dey come. If you come here, tell am say I no dey. You hear wetin I talk? Okay. Tell am say I no dey. Say I go market. You hear? Look me come finish. I be like person wey be say, oh, I no wan step anything. Where your mother dey? Eh? Where your mother dey? No dey greet me. Dey hear me, but your mother dey owe me since today, dey tell me good morning. Where she go? Eh? Market. Which kind market be that one? Wey be say your mother dey owe me since. Now she tell me say make I come carry money dey go market. Which kind market wey be say your mother go so? See, make I tell you something. If your mother go come back, tell her say make she bring my money come give me. You hear me? But I see as you keep your eye. No be wey dey say you no well. Now you don get yourself. Dey eat, your mother dey eat, dey fat, dey go. Me, I just dey hungry. If she come back, just tell her say make she bring my money come give me. You dey hear me? Ah, my friend. Where you come? Which kind friend be that one? Which kind friend be that one? Wey you dey owe me for how many years now? Which kind friend be that one? Na me dey buga dey shake. My friend. Na so you dey do. Na so you collect money last time, you no gree pay me. E good. Calm down. E good. And you, why you no dey do wetin I ask you to do? She don carry the stone throw away. Why I no go throw stone? Why I no go throw stone? Wait, na because say I eat dey fat. Because I say I dey owe, na make you throw stone. Okay. Oya, go find the stone now. If you bring am, I come collect your money. This stone, make I go bring am for you. Go. Our friend don cut from today. Eh, go pick the stone. Go pick am. I no see the stone o. You no see the stone? I no see am, I don find everywhere there, I no see stone. But na you throw am now. Eh. My friend, no worry, anytime wey you see the stone, you come collect your money. I never reach like this now. Eh? My friend never reach like this now. Give me that money, make I use go buy garri, give my children, make them chop. Eh? I no do you bad o. No, I know say we no be friend again now. My friend wey you be. I know, just go find it. Anytime wey you see the stone, come collect your money. Eh? Make I go find the stone. Anytime wey be say I see am, I don find am. Shebi say na say, so why you dey break something dey chop? You don break. Anytime wey you see am, come collect your money. Hey, Jesus.